أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah, Segner des mondes, pliriel, Lord of the worlds. Si bann dimoun avan nou, kitfwa ti kapav pa'nn tro met lalimier lor la, the worlds, me aster-la nou pe trouve, plis letan pase, plis pe fer dekouvert bann nouvel planet. E la pa pe dir planet, pe dir worlds. E ena plas kot Allah Taala dir dan Koran, nou, Allah Taala, Mazeste, nou'nn kre later e nou elarzi li, Lord of the worlds. Donk, louanz a Allah e alhamd pli gran ki ashukr. Enn dimoun dir alhamdulillah, enn dimoun dir shukran lillah, sakenn dir alhamdulillah, inn dir plis. Alhamdulillah, li kontenir gramersi Allah. Me gramersi Allah mwins ki alhamdulillah. Alhamdulillah, ki finn donn nou Islam kom din, ena parmi nou ki ne dan Lislam, ena ki pandan so parkour, li'nn swazir Lislam, e selwi ki swazir Lislam, kan li anbras Islam, li vinn osi prop ki zour so mama ti met li omond. Savedir tou so bann pese, so bann fot inn efase. Alhamdulillah ki finn donn nou Islam kom din e finn donn nou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom anvwaye. Toultan bann administrater, e pli gran administrater ki Allah Taala pena, enn administrater kan li ena pou anvoy enn kikenn lor enn travay, lor enn mision, depandan ki kalite travay la ete, ki kalite landrwa la ete, ki kalite letan la ete, li swazir anvwaye ki pli for. Pou Pou Allah Taala, 1440 an de sela, linn avoy Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e pa pou ena profet apre li, savedir fode krwar ki mision la, enn mision difisil, tough, hard. Me linn fer li, li. Asterla, res nou apre li pou nou fer larelev. Divan nou zordi, inshallah, ena enn parmi so bann hadith. Enn sel parmi so bann hadith, e mo krwar, mwa personelman, ki letan alwe, 30, 40 minit, pou tro kourt pou sey elabor lor la. Me selman, nou sey fer li, e piblik pou gagn fasilite pou ena bann size diferan. Koumsa, si enn dimoun ena kit obligasion, oubien li fatige, li kapav kit lodians, me de tout fason, pe anrezistre e li pou gagn li, inshallah. Min ahadith Rasoulina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn parmi bann hadith nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Anil Mughira radiyallahu anhu, enn konpagnon di Profet sa. Li dir, qala Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki Nabi Karim sallam dir, ki Allah Taala finn, inna Allaha harrama alaykum. Allah Taala inn fer haram lor zot, savedir lor nou. Lor nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala inn fer haram. Andeor ki nou, bann ki pa ankor aksepte Islam, lalwa la parey li. Ou pou trouve, letan ou get natir lalwa la, li mars an akor avek bienet limanite, avek normalite kondwit enn dimoun. Inna Allaha harrama alaykum uquqal ummahat. Allah Taala inn fer haram lor zot dezobeisans mama. Me ofet, ena sirkonstans kot enn zanfan kapav dezobeir so mama. Mem plis, ena sirkonstans kot enn zanfan bizin dezobeir so mama. Si mama la ordonn li enn kiksoz kont lobeisans Allah. Parski pena, pa ti ena, pena, pa pou ena obeisans à la créature dans la désobéissance du Créateur. Si mo mama ordonn mwa dezobeir Allah, la mo bizin dezobeir mo mama. Parski pena obeisans pou mo mama si li pe ordonn mwa dezobeir Allah. Sipa li ordonn mwa koufr, li ordonn mwa shirk, oubien li ordonn mwa bann pese, et cetera. Pena obeisans à la créature dans la désobéissance du Créateur. Lor la, bann mama bizin fer toudmem bien atansion. Fode pa ki, kan zot zize zot zanfan, sipa ki laz li kapav ena, fode pa ki si zanfan la dezobeir zot, fode pa enn sel kou zot pronons bann parol malediksion. Zot fer tre atansion a sa. Parski ena anz partou ki anrezistre, e si ena anrezistre koumsa, lord Allah Taala vini, saki ou'nn dir li arive. Hadith Muslim otantik. So tit Jurayj al-Abid. Jurayj, se George. Nabi Karim dir, "Kana fi man kana min qablikum." Ti ena parmi bann ki ti avan zot. Enn dimoun ki dimoun ti apel, ti konn li Jurayj al-Abid. Jurayj, l'adorateur. Savedir Jurayj, l'adorateur d'Allah. Pli souvan, li dan l'adorateur Allah. Li dan l'adorasion Allah. Li ti apel sa salat mem, sa lepok la. Allah, Allah. Enn fwa so mama inn apel li. Inn apel li Jurayj. Li dan so salat ki ti ena sa lepok la. Li dir, "Allahumma salati wa ummi." Li kontign dan salat. Li dir, "Ya Allah, mo adorasion pou twa e mo mama." Li kontign dan so ladorasion. So mama reapel li, li redir mem zafer, li pa ale. Enn trwaziem fwa, mo krwar enn katriem fwa, inn ariv mem zafer, li pa'nn ale. So mama inn ankoler, inn exaspere, li dir, "Mo pe apel li, pa pe vini. Ya Allah, pa fer li mor avan li trouv figir bann prostitie." Enn malediksion, sa. "Allahumma la tumithu hatta yara wajhal mumisat." Mumisat, prostitie o pliriel. Mumisa, singilie. Dan kategori bann Bani Israil, sa bann Zwif sa. Bann ki pa adore kouma li, zot inn zalou li, kifer li koumsa adore li. Dimoun li koumsa li. Ou fer travay haram, li zalou ou, ou fer travay halal osi, pou zalou. So la, so zalouzi, waker, li arive toultan li. Ou asize pa bon, ou diboute pa bon, e ou rakoursi, non, li pa bon. Si ou fer sa ki li dir fer osi, sa osi enn moman done pa bon. Li pou dir, "Get sa, get sa, mo dir li fer sa, li koumans fer sa mem." Insan li koumsa li. Alor, zot pa kontan, ki zot inn fer? Zot inn kontakte enn prostitie, zot inn pey li, e zot dir li, "Al met tantasion zina, tantasion adilter lor Jurayj." Madam la inn ale. Hadith Muslim otantik. Selman letan tou seye ki li'nn seye, li pa'nn reysi kabos Jurayj. Jurayj pa'nn aksepte so bann lavans, pa'nn komet ladilter. Li'nn fini kone li pa pou reysi, me dan so sime kot li pase, ena enn berze ki ale vini. Enn berze ki ale vini. Li'nn propoz so lavans lor berze la, e finn ena intimite ant zot de, li'nn tom an eta de groses, e li'nn akouse. Letan li'nn akouse, li'nn vinn montre bann ki'nn pey li, bann Zwif, bann ki'nn pey li, ala fri so travay. Savedir, li oule dir ki sa zanfan la pou Jurayj, alor ki sa pa vre. Bann la inn ale, inn kraz lakaz Jurayj. Enn ti lakaz li ti ena, an ros, la mem li fer ibadat, bann la kraz lakaz la. Li dimann zot, "Kifer zot kraz mo lakaz?" Bann la dir li, "Al dimann sa prostitie la, al dimann sa madam la." Jurayj ale, letan li vinn ar madam la, madam la so zanfan, li pa dimann madam la li, li dimann zanfan la, "Kisannla to papa? Man abouk?" Hadith Muslim otantik. "Man abouk?" Zanfan la ki pena laz koze, zanfan la dir, "Mo papa, se sa berze la." Mirak. Li pena laz koze, Allah ta fer li koze. Koumsa mem Isa alayhis salam ti koze dan so tipti, koumsa mem enn lot zanfan dan Ashabul Ukhdud pou rant dan dife, so mama ezite, li dir, "Rantre, pa per." E enn lot ka ankor, enn lot garson, enn lot zanfan dan tipti, ti'nn koze. So mama ti anvi li vinn kouma enn sevalie ki pe ale, li dir non, kouma enn lot dimoun ki sinp, li dir wi. Bann zanfan ki'nn koze, alor ki zot pena laz koze. Letan zanfan la inn koze, tou bann ki kraz lakaz, tou la inn temwagne. Sa kwa ki zot dir? Zot dir, "Ya Jurayj, si to le, nou remont to lakaz an or." Enn ti lakaz sa. Li ti an ros. Li dir, "Nou remont li an ros kouma li ti ete." Sa nou pa blam zot plis ki sa. Me selman la nou retenir enn parmi bann leson ki mama la inn sorti dan so labous bann parol malediksion. Papa, mama bizin fer tre atansion sa. E atansion la kontigne, mama, papa, koz ar zanfan, zanfan pa ankor konpran, pa dir, "Eta bourik, to pa konpran?" Me si ou zanfan bourik, savedir ou osi ou enn pli gro bourik. Ou enn papa bourik, ou enn mama bourik. Si ou dir ou zanfan, "E zako, kan to pou konpran?" Sa bout ki ou'nn dir zako la, ou'nn vinn zako. Ou kapav koz ar li, dimoun koz ar twa, dimoun konpran. Se pa ki ou met enn sanksion lor li, enn pinision lor li, se pa ki ou le, se pa ki promnad ou ti pou amenn li, ou dir, "Non, mo esper twa fer bon, apre mo pou amenn twa", korek. Me selman, ou pa dir bann koze ki pa bizin. Sa, nou tire dan premie soz, defann dezobeir mama, an pliriel isi, e egalman pou dir. Apre sa, Nabi Karim mansionn, Allah Taala fer haram lor zot, wad al-banat. Banat, se tifi. Wad, dan jahiliya, avan larive di Profet sallallahu alayhi wa sallam, bann Arab ti ena lamove labitid, kan enn zanfan tifi inn ne pou zot, zot anter li vivan. Zot krwar li enn sours de febles, enn sours de ont, et cetera, sosialman, santi zot feb ar prezans feminin, zot dir non, dan zot manier, zot anter li vivan. Me antere, an angle dir bury, an franse, antere. An arab, ena dafana. Me anterman, se dafna. Anterman tifi. Allah Taala, so Rasoul, ti kapav servi dafna al-banat. Be li, li ena pran Arab tipti orfelin dan Bani Saadiya. Li konn sa lalang arab la pli bien ki ninport kisannla, parmi bann dimoun. Pena ki konn lalang arab kouma li. Li servi wad al-banat. Kan nou tradwir, nou dir anter tifi vivan. Me sa krim la, li telman orib, odie, krapile, ki Allah Taala ansegn enn verb spesial, bann mo spesial ki atas ar sa verb la, pou montre sa krim la. Kot Allah Taala dir, "Wa idhal maw'udatu su'ilat, bi ayyi dhanbin qutilat." Quand l'enfant tifi enterré vivante sera questionné, pou ki krim ti anter li? Bi ayyi dhanbin qutilat. Pou ki krim ti touy li? Telman sa krim la, enn krim odie, krapile. Sa Allah Taala inn fer haram. Kalkile, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vini, li bizin fer fas sa bann sitiasion la. E pena personn, e pa pou ena osi, ki inn ansegn sa kantite la, dan sa tigit letan la, dan 23 an. Selman li epole par Allah Taala, li ede par laprezans dezanz. Bann anz vini. Kan ou dan lobeisans Allah Taala, kan ou dan ibadat Allah Taala regilierman, asidiman, Allah Taala anvoy so anz, anvoy so bann anz pou ed ou. Dan Baytul Ma'mour, au haut des sept cieux, Baytul Ma'mour, sak zour ena anviron 40 000 oubien plis anz ki rantre fer ibadat, apre zot sorti toulezour. Exsepte ke sa 40 000 ki rantre lindi la, mardi enn lot 40 000 ki rantre. Merkredi, li resanze ankor. Toulezour, li sanze. Nomb danz ki Allah Taala ena, zis li tousel kone komie. Zis li tousel kone. So larme, li tousel kone. Donk, Allah inn fer haram pou anter bann zanfan tifi vivan. Apre, ena man'al wihat, oubien wahat. Refiz kado. Allah Taala inn fer haram lor nou ki nou refiz kado. Donk, kan nou gagn enn kado, aksepte li. Ena de kiksoz sel ladan. Swa kado la, li interes nou, oubien pa interes nou. Si interes nou, nou pena nanye pou koze. Li interes nou, nou pran jazakallah, korek. Me si li pa interes nou, me enn dimoun inn donn nou enn kiksoz, selon so kapasite, selon so gou. Li kapav donn nou enn kiksoz tre, tre ser, me li pa ale ar ou. Ki ou pou fer sa? Me kan li'nn donn ou, inn sorti ar li, inn vinn ar ou, li'nn vinn pou kisannla? Li'nn vinn pou ou. E kan li'nn vinn pou ou, ou kapav gard li, oubien ou donn li enn lot dimoun. Dizon kouma mwa la, enn parmi zot ofer mwa enn bone rouz. Li'nn pey sa ser, Latirki, sipa kot li'nn ale, li'nn gagn sa. Me selman mwa, mo trouve bone rouz, mo trouve li pa rantre. Me mo donn li enn lot dimoun ki pou kontan sa, ki sa pou ale ar li. Aster la, kan ou donn mwa sa, A, ou A inn donn mwa sa B, A inn donn B, B inn donn C. A pena okenn ankoler pou li ankoler. Li pena okenn, on va dire, frons soursi. Li pena okenn fos ner pou gagne. Ou'nn donn mwa, li'nn vinn pou mwa. Mo lib pou donn enn lot. E lor la, ou rekonpans kot Allah pe ogmante. Ou pena pou dir, "Ah, get sa, mo'nn donn li sa, li pran sa, li donn enn dimoun." Be ki mo ti bizin fer, donn li kankrela? Mo'nn donn li sa, li donn enn dimoun. Me pa ti donn enn dimoun, ki mo fer li? Mo pran dan li al laport lekol. Letan mo donn sa enn lot dimoun, ou pe gagne ou. E ou bizin kone, kan ou'nn done, ou'nn fini done, li'nn sorti avek ou, li'nn al ar enn lot. Parey kouma nou dir, Daoudi donn leson. Me kan ou donn leson, ou pretandi donn leson, ou bizin done, papa. Fode li sorti ar ou, li al ar lot. E ou, kan ou dir, "Mo pran leson avek Misie Irshad." Fode ou pran. Si ou napa, pourkwa pe donn leson, ou pa pran? Me ou pe depans ou letan, ou larzan pou nanye. Bann paran bizin gete sa. Soz kote, ou garson kote, mo'nn avoy li leson. Ou'nn avoy li leson, korek. Lamem deza ase kler, li pa'nn al leson li, ou'nn avoy li. Pou enn tigit, pou enn tigit, ou ti kapav avoy li Lamerik osi. Ou kone komie time bizin, ou kol sa lor so ledo, ale. Sa apel anvoye. Ou bizin veye. Veye ki travay la pe fer. Antouka, kote kado, li antretenir lamitie, li antretenir lafeksion, li rann servis. Me ena dimoun, tel kiksoz bon pou li, ena dimoun, tel kiksoz, plito li ti gagn enn lot. Nou dir toutswit. Pa zot tou ki pou kontan sa, me nou dir li. Nou pa koze, ou dire pou dimoun kontan nou. Nou dir bann refleksion. Ena bann dimoun kontan donn parfin dan masjid. Me parfin ena enn kantite, enn kantite kalite. Evidaman, li pa pe donn misk, li pa pe donn oud, li pa pe donn ambar. Me li pe donn nou sa ki ena. Me sa ki ena la, pa sir li al ar tou dimoun. Ena dimoun mem ki soufer lasm, sa parfin la move pou li. Sa, mwa, kan mo trouv dimoun la, mo dir, "Mwa trap sa, mwa frote." Sa, enn dimoun pe dir, "Be la ki to pe dir la?" Mo vinn dir enn dimoun la, wi, dimann li. Met enn ti parfin parey? Li dir wi oubien non. Ena dimoun pa kontan tel parfin parski tro for. Enn lot, li pa kontan tel parfin parski tro feb. Kan ou mete, ou mars ziska kot kolonn la fini. Savedir done, li merit so refleksion, resevwar, li merit so refleksion, e tousala ansam kapav bien fer, li ed lasosiete evolie. Apre sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa kariha lakum qil wa qal." E Allah Taala inn deteste pou zot koze initil, parol initil, diskision initil, argimantasion initil. Allah Taala pa kontan sa parmi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La, mo bizin get bien la. Mo pena pou get lezot, mwa. Mo pena pou dir, intel, gramatin ziska tanto koz initil ar li. Me deza kan mo'nn dir sa, mo'nn fini koz sa ki pa bizin la. Sa ki mo ti bizin fer, mo ti bizin al get li, mo dir li, "E, to bizin get enn kwin, pansion kan to koze, ou dir bann dimoun pa interese." Parski mem dan taalim, dan ledikasion, pa tou kiksoz ki ou kone, ou kapav dir ninport ki ler, ninport kisannla, dan ninport ki kote. Laysa kullu ma ulima yuqal. Pa tou sa ki ou kone, ou bizin dir. Wa laysa kullu ma yuqal hadara ahluhu. E pa tou sa ki ou pou dir, vedir dimoun ki pou tann sa, li la. Enn gran dokter an medsinn, li pe koz enn gran tez. Me kapav dimoun ki divan li, pa medsin, pa infirmie, pa farmasien. Li trouv sa interesan, profitab, me li pe vinn koz, li pe vinn met li dan zorey sourd. Ou bizin gete bien sa ki ou pou dir la, si pa dimoun interese ar sa. Aster la, si ou gagn dimoun ki interese osi, fode kone si pa so ler propis, si pa so ler bon. Nou pran, kouma lexanp, nou pran enn gran medsin, enn gran konsiltan. Li'nn trouv, li'nn lir, li'nn fer resers, enn bann kiksoz extra. Me pa akoz li'nn dekouver sa lindi, vedir, kan mardi, li ena pou dir sa partou. Sa enn. Mintnan, letan pou dir li, li bizin veye ki bann dimoun ki interese. Kan nou dir, par exanp, bann medsin, bann infirmie, bann farmasien, bann dimoun ki dan domenn medikal. Aster la, si sa bann dimoun la la, me mo pa kone si pa enn lavey enn manifestasion inn ariv, si pa 2h30 dimatin. Bann dimoun la la, me eski ler la bon pou dir sa aster la la? Sa kiksoz ki ena valer la. Me letan ou met li la, li al tom dan zorey sourd. Dimoun la pa pare pou ekout sa. Me lerla, kiksoz ki mo'nn fer resers, apre sipa komie tan, lerla li pas, on dirait, kouma enn zafer initil. Mo bizin vey bien ki mo dir, ki mo pou dir, si pa li sanse sa oubien li pena sans. Si pena sans, pa dir. Dir nou bien, pena enn matin ki leve, exsepte ki tou bann parti nou lekor adres zot ar lalang. Signifikasion hadis otantik. Zot dir lalang, dir lalang, get bien twa. Get bien ki to dir. Parski nou sor, li depann lor to konportman. Si to dir bann betiz, nou koul dan betiz ansam ar twa. Get bien ki to dir. Rasoulullah sallam inn koze koz, pa koz boukou. Koz tigit, manz tigit, dormi tigit. Sa bann rekomandasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me mo mem letan mo reflesi, mo get dan laglas oubien mo pa gete? Mo get pozision lalang, pozision fizik lalang. Kot li ete, li dan kavite, trou mo lamaswar inferyer, mo lamaswar anba. Li dan enn trou, li, lalang. Sa enn. Nimero 2, ena enn baraz ledan divan li. Nimero 3, ena de lalev. Fode ki tou sa bann baryer la anleve, lerla li koze. Me to esper tou sa bann baryer la leve pou to koz initil, pou to dir bann imoralite, pou to zoure, pou to maltret dimoun, pou to koz dimoun deryer ledo, be li bet. Me kan nou get enn lot kiksoz inpe pli ot, Allah Taala, li met lalang dan so plas. Kan nou monte, kan ki nou trouve? Nou trouv nene, nou trouv fron. Kan nou trouv fron, nou mazinn laservel. Me fron pli ot ki lalang. Laservel pli ot ki, laservel, so pozision pli ot ki lalang. Fer mwa konpran ki, on dire, bizin ena pwa laservel lor lalang la. Sinon, li bat fol. Si pa met pwa laservel lor li, li pou al, on dire, li riske tom dan enn kalite mouvman, on dire so boulon sant inn koupe, on dire. Bizin ena pwa laservel la lor li pou met so balans. Pa les li al kouma li ete. Ou ena bann sertifika bien travay, bien lapenn pou gagne, ou met li lor latab, met li lor latab, lapli pe tonbe, deor labou, ouver laport, lafnet partou, ou met vantilater lor nimero 5. San ki ou met nanye pou pez bann sertifika la. Me tou sertifika anvole, frap, frap, frap. Si ou regagn li, ou regagn li dan labou. Ou bizin ena enn pwa lor li ki ou peze. Pwa laservel, nou pe dir, bizin fer prezans lor lalang. Pa les li al kouma li anvi. Boukou bann gran diskision, bann gran dezakor, bann gran lager, lager ant pei, inn koumanse ar lalang. De kiksoz ankor avan nou termine, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mansione ki Allah Taala inn deteste pou zot kathratas sual, ogmant kestion. Ki ogmant kestion? Me ogmant kestion, enn bon zafer. Se kan mo poz kestion ki mo gagn konesans. Wi, kathratus sual. Sual, li sorti dan rasinn sa'ala. Sa'ala vedir demande. Sa'ala. Sual. Be, ena ki bon, ena ki pa bon. Kan ou dir sual, dimande. Si ou dimann kestion pou gagn konesans, sa li bon. Kestion dan Koran, dan Hadis, dan fiqh, dan usul fiqh, dan physics, dan zeografi, et cetera, et cetera, et cetera. Dan konesans profitab, ou poz kestion, korek. Dan mekanik, dan elektrik, dan elektronik, partou ena kestion. Se kestion ki fer ou progrese. Me kouma kapav isi, boukou kestion deteste par Allah? Parski ena lot signifikasion. Ena sa'ala, kot ou dire enn dimoun pase, li dimande. Sa ki nou dir zeneralman, dir dimann sarite. Ena ki merite, ena pa merite. Ena sarite ki dimann avek enn dimoun, alor ki li, li kapav dir donn dimoun la. A dimann B, alor ki limem li pli bien ki B. Si done, li, li bizin donn B. Sa osi apel sual, dimande. Sa Allah deteste. E enn kikenn ki ouver laport dimande, so problem se ki li pou kontign res dimande. Li'nn trouv sa enn sime fasil. Ena dimoun ki dimande, li merite. Ena dimoun ki pa merite, li dimande, par dimande, li'nn gagn boukou. Malgre ki li'nn gagn boukou, li bizin met mem linz toultan. E kitfwa, ki inpe sal oubien bien sal, sa linz la inn vinn pou li enn zouti. Sa kalite soual la, sa kalite dimande la, Allah Taala deteste pou nou. Aster la, ena enn lot kalite dimande, par exanp, kouma Allah Taala dir, "Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun." Dimann bann ki kone, si zot, zot pa kone. Sa Koran sa, li bon. Apre sa, ena soual, dwa. Lev lame oubien pa lev lame, dimann dwa. Sa osi soual. Sa wi. Dimann Allah Taala. E dan dimann Allah Taala, Allah Taala kontan bann ki dimann li. Be bann ki pa dimann li, eski li indiferan? Non. Allah Taala kontan bann ki dimann li e li ankoler ar bann ki pa dimann li. Pa dir, ki mo pou dimann Allah, li mem kone ki mo bizin. Wi, li kone ki to bizin, me li kontan ki to dimann li. Li anvi tann to lavwa. Koumsa li ete sa. Kot Allah Taala, li koumsa. Li anvi tann lavwa so serviter. E defwa, li met enn sitiasion difisil lor enn serviter pou li tann serviter la dimann li. Sa Allah, sa met dan so kreasion, dan so bann lemond ki li'nn kree. Donk, sa osi enn soual dimande, e an prinsip, nou dir dan dimande, pran nom Allah Taala, bismillah, aoudhu billah, bismillah, pa obligatwar, me li bon, e li bon egalman lir soura Fatiha konple, e apre sa, mansionn Allah Taala so linisite, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Apre sa, avoy daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma nou lir dan namaz. Allahumma salli ala, Allahumma barik, ziska Hamidum Majid. Apre sa, dimann ou dwa dan lang ki pli fasil, ki ou konpran ki ou pe dimande. E res sir, res asire ki Allah pou donn ou. Pena kondision letan. Me Allah pou done parski li dir, "Ud'uni astajib lakum." E ou kapav dir li, "Ya Allah, to'nn dir, dimann twa, to pou reponn, mo pe dimann twa, reponn mwa." Letan ou fini, dir amin. Kan ou fini dimann ou dwa, ou mem ou dir amin. Letan ou fini dir amin, ou lir daroud ankor. Ti ena enn dimoun ti pe dimann dwa, Nabi Karim sallam inn dir, sa dimoun la, enn zom, mo konn enn kiksoz ki li dir apre so dwa, si li dir, Allah akord li sa ki li dir. Bann dir, ki ete, ya Rasulallah? Nabi Karim dir, si li dir amin apre so dwa. Dir amin, e avoy daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Dernie, ida'at al-mal, gaspiyaz. Nou dir toutswit, Allah Taala dir dan Koran, bann pa gaspiye, manze, bwar, pa gaspiye. Savedir manze, bwar, abiye, marye, ena zanfan, vwayaze, et cetera, me pa fer gaspiyaz. Kifer? Parski bann ki gaspiye, bann frer Satan. Pa bann kamarad Satan, pa bann asosie Satan, bann frer Satan. Bann ki gaspiye, bann frer Satan. Pa bizin egzazere, me selman vey bien. Vey bien ki Pena gaspiyaz. Li ase drol ki kan ena maryaz kot mwa, kouma dir mwa, savedir ninport ki manm dan oumat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou fer plezir, evidaman, zot drwa, e sa hadis, resevwar bien bann dimoun. E kan mo fer enn walima dan kote, dan maryaz, e an pasan nou dir, hein, walima pou tifi, mo pa kone mwa, hein. Walima pou kot garson marye, sa mo kone. Me mo pa'nn tann walima pou Khadija, walima pou Aisha, walima pou Hafsa, mo pa'nn tande. Se Nabi Karim ki fer walima, li, li marye. Savedir le doulha, le marye. Me pou tifi, mo pa kone. Verifie li e tir zot konklizion. Me letan mo fer enn walima, pli souvan mo donn briani. Si pa mo ena kas la sifi, oubien si pena mo pran prete, mo al rod meyer diri. Meyer diri, dilo la parey, meyer diri, meyer mantek, meyer zafran otan ki mo kapav, meyer zonion. Mo le esansielman gagn zonion toupi. Mo le esansielman gagn zonion disab. Meyer grin sek. Mo vinn ziska meyer dibwa lor ki pou kwi sa. Filao, enn parmi bann meyer. Mo pa pou le al kwi enn soz, al kwi enn manze walima lor kofraz zete. Mo amenn kofraz ar bann dari la, limem li kapav pous mwa. E vremem, li ena enn lefe sa. Se pa tro boukou lafime, se pa ki zafer, zot ena, zot konn zot bann zafer, zot. Me bref, mo rod tou sa ki pli bon pou fer manze la. Finalman, par lord Allah, manze la inn pare. Letan manze inn pare, servi, ki mo trouve? Preske, mo pa dir enn tier, enn tier paret boukou. Me tandans a dir enn tier. Parey, par bel poubel ramase sa. Manze ki nou apel restan. Aster la ena inpe lavans par rapor ena bann server. Me defwa, inpe lontan, ti, on dirait bann pros ki ti pe servi. E bann pros defwa fer gro erer, zot donn, krwayan bien fer, donn pli boukou zot bann dimoun ki zot kone. Me defwa, mwa, mo'nn dir, e mo pran mo sarz, e dan zom paret ena plis gaspiyaz. Bann madam ki pre mwa dir mwa, non, to fer erer. To pa konn ka bann madam. To pa konn ka bann madam. Enn madam, enn nani, enn dadi pe asize so ti zanfan kot li. Server la pase. Li dir li, "Silvouple, met de bout laviann dan so asiet." Piti la pa'nn dimann sa, li. Be de bout laviann la, de bout laviann pe ariv ler 10 liv laviann sa, hein? Parski koup kar sa. Si ou enn profesionel, ou koup kar sa. 1 liv laviann koup an kat sa. Be 10 liv laviann, me kouma met sa dan so asiet? Ou a dire piti la inn trouv enn krokodil, ou a dire. Nani, mo'nn ase. Li frozen an plas. Me kouma li'nn ase, parski sa inn vinn dan lasiet. Ki bizin fer? Al dan zete. E boukou, boukou manze gaspiye. De mem ki fode pa nou per pou dir, dan Moris kouma deor Moris, pandan Ramadan, ena boukou gaspiyaz manze. Ena boukou gaspiyaz manze, e nou pa kapav dir non, be li koumsa sa. Bizin kontrole, parski bann ki gaspiye, bann frer Satan. Donk sa hadis la, li enn hadis muttafaqun alayh, li enn hadis Bukhari e Muslim. Nou repet li an arab. عن المغيرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ووطء البنات ومنع الوداد وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. متفق عليه. يعني يرويه البخاري ومسلم. اللهم اغفر لنا وارحمنا، توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين، واحفظنا من عذاب القبر ومن فتنة القبر، وأكرمنا بجنتك ومنها الفردوس. اللهم إنا نسألك الوسيلة لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وفاطمة والحسن والحسين وحمزة والعباس وابنه، رضوان الله عليهم أجمعين، وأمهات المؤمنين رضوان الله عليهن أجمعين، والمهاجرين والأنصار من الرجال والنساء والأولاد والبنات رضوان الله عليهم أجمعين، والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله عليهم أجمعين، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.